國際上近來看，今年新加坡的香格里拉對話，中國是批評日本一直咧糾關國防預算做新軍國主義。因為日本的防衛大臣可以指明甚至咯是甲嗆落去，講中國有遐尼濟核武，所以攏無喙講家己。照你願意坐落來講，咱嘛隨時攏願意坐落來對話。There is a country that has a huge arsenal of nuclear weapons and strategic bombers. Japan has neither of such weapons, and yet Japan is labeled new militarism. Isn't it strange? 中國為高市早苗首相上任以來，一步一步強化對日本提懸國防能量的批判，所以在5月的傳習會期間，以新軍國主義的講法批判日本。小泉進出攏在亞洲安全峰會場合作出回應。在演說了後的問答時間，小泉針對中國軍方代表團的質問，反倒轉去批評中國在東海甲南海的軍事擴張，這是對印太地區安全的威脅。China continues to increase its defense spending at a high level, and is rapidly expanding its military capabilities across a wide range of areas without sufficient transparency. China's external approach and military activities are matters of serious concern for Japan and the international community. 俗稱香格里拉論壇的亞洲安全峰會，照舊咧由印太地區主要國家的國防首長參加，是各國軍方面對面溝通難得的機會。不過，中國國防部長黨軍連續2天缺席，簡單由中國國防大學學者代表參加。Japan's door is always open. The Ministry of Defense will continue to use various channels and every available opportunity to communicate firmly with the Chinese side. So please give my best regards to my counterpart, Dong Jun. 小泉除了發表演說，嘛在論壇期間，甲菲律賓、美國等國防部長進行雙邊會談，其中甲菲律賓國防部長蒂爾多洛的會談，確認日本會將按算在2027年除役的護衛艦除役了後，轉移予菲國的海軍使用。這是日本政府修訂軍事裝備移轉政策了後，頭一屆的大型武器輸出案例。公視新聞，徐嘉仁編譯。